China mongodusa ino simaona kwacha ikugwa ikudumpa Zochezatu ndiye kuli Adam Smith anakamba ya kufunika kophatikiza politics and economics kuti you can't do politics without economics, because if you are talking about politics, talking about development, you can't do development if you are not able to run the economy. And therefore then this country has failed to run the economy, and therefore they can't talk about politics. Zochezatu mukauze chifukwa politics ndinkhani ya chitukuko tikumvana ne kwezi chitukuko cho chimasowa mafuta ache amene ali kuyendetsa bwino nkhani zachani ya zachuma mukalephera uku ndekuti mwatani mwalephereratu. There we are telling you today that this government has failed. It has failed, and it is a shame to fail in this manner. So you can look at countries around, ka Mozambique, ka Zambia, de tikamane na kuti ai zakuti ku Ukraine yanchani. Everywhere is like that. Tikumvana Koma anzatu wakuita perform if everybody tiri pombo. So we have no excuse. And where's still ngati atosaganiza can you be traveling around every mkangomva kuti kuli sonkhano mwanyamuka andipo anthu abanyamuka oposa 100 kumathamangira uko ulendo amapita to before akamapita muja anthu atani afika akamazoka soja kwasiyaso ena mbuyomo, and you do that every day. Ndrama zaje mukuthamangira kumaonongazo mukufinya anthu ndi misonkho kukwera mtengo kwa zinthu tocha misonkho yosiyana ndi mukatola ndalamazo kumazikisa ntchito mopusa moteromo ayi ndinosaganiza. So we are asking you, please chonde, from now onwards siyani kuyendako ngati nyumba ikupya tikhale pansi tikonze zinthu. The little money that we are able to get kuchokera ku misonkho uko tisave zisalowe ma allowance ndi kuyenda iya tiyeni zochepazo zigwire chani ntchito zisapite matumba mwa anthu ochepa. Nde ngati mwamva mukauze chifukwa ine sindikuapeza mukauze. Okay, komanso chinthu china we must know kuti zikoli ndi la tonse ife tili pano zikoli chani ndi lathu. Palibe amene atakonze ziko lino apart from ourselves. So ngati tikusokonekera tizitukwane tokha chifukwa timasankha mola kwaso ndi mopusa. Zimene zikuchitikazi zithandize kuganiza ndi kumasankha moyenera. Kaya mawa wina zakuza voterani uje voterani musana mvotera usangomvesera kuti mvotera amene weya musangomvesera zimenezo mugwise ntchito chani mutu wanu kuti awa kuti tivotera uyu kodi si ajapanga izi na uyu sindivoteranso zika sindifunanso. Ati wakhala kuti mukalembese kalembeseni mwa unyinji chokali simukalembesa muzalowa Boma anthu amene simukuafuna azapitiriza zinthu zopusa. Ndiye please chonde mukamva kuti ya registration chani ma ID thamangirani kumene kwa mukalembese fandi mwa iwanu ndipo kusachita zimene Mulungu akufuna. Zimene Mulungu akufuna ndimanena kuti mmene Mulungu amaneka dziko lapansi anayika zonse pamalo pache ndi munthu kumeneka kotani komaliza kuti munthu asatani asavutike. Tsopano ifeyo tikamavotera zopusazo anthu kumavutika ziko munomo ndi kuti kusemphana ndi maganizo a Mulungu ndipo ndikuchimwa maso pandani pa Mulungu. Therefore we need to put there the right leadership imene izipanga zinthu mogwirizana ndi mmene Mulungu akutani akufunira. Bas maundi ati ndamene ziko mukambiri funa zabwino zonse.